Siasa eye togokora, toyekore ntosaria obogima bwa abana baito bare chisukuru. Tobatige barabwo kando, ekiagera abana aba mbamaeti mang'ana a siasa. Mbamaeti pi, barabwo bagocha esukuru, omwana aye agosoma otagete koba omoengineer, naro otagete koba omodaktari, naro otagete koba omomusician, naro otagete koba omwalimu, naro otagete koba omopolice, they just want to read. Ebatagete basome environment ere ki? Ere engiya. So intwe baria tokorigia ebirogo, totige amang'ana ya abana baito isiko. Naende onye koroche ng'a obokong'u mboro, kwana obokong'u, na okoboko okonde kwana richi richiiko. Totebie esolution ng'a eproblem eye ere igaa ekoba solved this way and we will listen because we are all all indeed we will listen where you have a good point we will take it up we discuss these things and get solutions for our kids. Inche nabasaba ng'a mfumo wa siasa unakuja leo hatukuja siasa lakini mobe abang'aini. Mobe gento ki? Ekiagera bono nachire aa mwantebirie multipurpose hall ere amagunchara kwamete. Nari bebe mwateba? Chibesa echi ng'ai ngochia korusia? Tari ase eserekari? Bono ni nindwe eserekari ime nyore chibesa echio? Ngontiga more mbere ororo mbaretere endagera? Mboramwatebe ng'a nonye chisukuru chinde iga iga nchibwate obokongu gose igaa. Mwateba ng'aki ndaria, ng'irane ngo Ng'irane ngobogeka, tari bo? Egere tokinie chisukuru chiaito, abalimu baito banyore chipromotion, tari bo? Ebitabu bikere abana baito chisukuru, chilaboratory chikore ki? Chirosigwe. Ebinto ebi noroche ng'a migosi nindusie ebesa yane omoungu nkorere ebinto ebi bionsi? Tari ase eserekari nkoirusia? Bono rende abanto baminto. Inki mokoba buna inki mogotumaneria togocha aa togokwana mwake ekerero? Ntori abana baino? Ing'o ing'o iga iga otari omogusii bono mogoita motige oyonde? Eh? Omonto abana ekero obwate abana, nigo okobabagua abang'ina baria. Tari bo? Igo nko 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 Kwa hivyo tutapanga vile tunajua, si ndio? Gose bono goika tobere ase eserikali. Na eserikali eye nere eroo ekogamba, naye nere egocha gocha kogamba. Intwe baria tore igaa toratebe ng'a tosoe ime, totagete gosoa ase ki? Ase ere. Tweigwananire? Inche narigereire, inche narigereire, natebete nonya ne chikura, chikura ne chinkong'u bobe. Omosacha anyambati tiga agotebia, chikura ne chinkong'u bobe, agateba omosacha anyambati abande twensi iga iga nabakungu, nachibuete, nachibuete. Ee, noibere omanyete nonya na abanto baria bagoaka omopira nabo okobekera nonya na engori okoboko. Kwe kayanyure yakorire ki? Bono inche nkobasaba iga, mogotosega, abana baminto iga abachete bakoncomplainire bagontebia ekero bagocha nonya na ebirero, mbori gotaka bakwane. Gochenchi tore. Gochenchi tore tactic, kera omonto tiga ache aone chinyanya chia intwe nechire tokorete ki tore, na kera omonto goika ache atebe egento akorire. Buna inche bono nachire ngocha gocha ngonya koirana ngocha kobatebia ng'a nabaroserie ehono, tinkonyora nge korwa aa, tari bo? Bono ng'iche iga iga ng'ite omudomo ng'ite omudomo ngende, nonye na abana baria mbankanie ng'a ngokora gokwana mbatebie. Gose bono? Gose bono? Toigwananire nainwe? So mokorwana intwe na abanto abamo nonya na ekero abanto bagokwana kae omonto time akwane amang'ana aye akore ki? Akore. Toigwanane na abanto baminto? Inche ninde tiyari gosupport esukuru eye, nkoreta ande. infrastructure isaine not just in this school but all our schools in Kisii so that abana baito bakore ki? Basome. We are going to work day and night buna Mheshimiwa Gisaira ateba, intwe nabanto tobwate obongo. So we will again look ekiagera twa managed koreta amang'ana aria housing twayeekire TVET, Cross tori chi hostel TVETs ne chi university. We will see how to bring it to our basic institutions egere tonyore the facilities we require. We will work day and night gokonya abana aba banyore echance because naintwe abanto bakorete egasi togaika iga egasi twakorire ki? Twaikire. Toigananire naende abanto baminto? Ase abana nkobatigera ande 200,000. I'm saying for the learners who asked for some bulls, I'll.